Tus loj tsis tau nrau, tus loj tsis tau nrau tsis nkaug ne, nws xav ua si xwb. No, nws xav tias ua si no. Kiag lawm, nyuj me txaj kub lawm. Thaj paub. Nrau kiag lawm, leej twg nyiam yuav tus me no nrau haib tshaj plaws. Ruam nrau heev. Yeej me dua lawm. Tsis txog lub tsheb ne. Yus me koj tsis nthia tag nrho zog koj ua los dig, los dig yus nteb ne ho. Tus loj nrau muag tsawv mas. Tus loj tsis tau nrau ntau nws tsis paub nrau tiag, nws tsis ua tom lawm. Haib tas tas lawm. Nrau tav tas tas na, tus loj nyiam kev ua tus ua twb tsis tshua tau los na. Os, yog lub haib tas tas lawm, nyuj me no tas tas lawm, los kub no. Nrau qis tiag tiag lawm. Paub tsis tau. Tus loj nrau muag ib yam tiag. Nrau muag luab mas. Tus loj koj ntsia loo nws thaum muag ne. Thaum nws nrau nplog tus me cas tsis loj. Kom thaum nws mob los. Ua dim ncua ua. Txaj kub tas tas na. Os yog. Ruam heev.